Hello guys, hanya halam sakfiro norno hanya tiga sekitar blogo angke tabuk angke ang kisa beranya ni bagai angkona na tongo ko ready sedi rong pakhang angke ang to asu video ro khaimi ang tongkha jora gere ang norno saja khaida an exam ro kana khane hepono exam kana khapono nogomang tongna ise selo ronga kisa phatorni ro boro guman jaga nong haida gaman bagai ang angkona tongo bora tangjongno saimiyako angke wansogoi tongo kisa osani rirok nayana hnaida hingke tufano naini gena thangai osani rirok da naijak hai raspa rogo da haboi phaijak hingke amono hingke ani tamli sana ani youtube to subscriber tabuk 500 kaya khong ka mo nong na sana mo chunga dakti 500 subscriber khai khip din nei mane khai ro di hne ja ya tabuk ang simi se pajak bai hingka to paya kho bai je propana late injak ang ke je propana datin payo yang thar ke datin chha so payo tang ke bai ni kisa ke lai bora paya kho bo Paijagan. ge narong nai tungna ni video no jaya kare hingka chung tabuk ongkha lai sinai Cái sừng tao không khứt à? tamo Không khứt. ongkha tong ni chung tabuk ongkha sinai nai tong ni finally tabuk chung ni ko ongkha lai kya himai no thanglai shu tam ni bagin ke ATM kisa kam nango chung aman bagai himai thangsinai tang ke ATM habai engo riksha be kai thangsinai henai chung ATM jora himai thangai tong layo da gap iko bainganga rang dikhlai tongo ang ke to yango wate kisa tem tam wa jakhanyo asuk ba ko bangya hebarang kyang baira ang khori tonga tam bai othok ji tang nai ke nai diko shadi te jagang shadi hongoi tongo tem wati wai tong phono iko dabong ke sok pega jang sokon talawo norongna asuk phunuk malya ta jagani rang tikhlai khangana jang direct riksha khawoi yango phai pe khangka ngo jaga phai se tabo video khaijong phiroda ke a jaga sukondola habai nani gana dairi rok hamdaman ke norak nai tongni norokno phunugana o sani rok nai ni ko bom hai cholok choli taklai Shogontola wa hambai pai khang kata pai kyo ko em bazara phagya em bazara phai ko kurti rok noi tongo ta ang ke ri sanai thokno ya kisa kono ke ang bai bag nai thokka go ne bag nai tongo bag no go to tongo do bo ke bag no mang choy sango ke bazar ti da kono ro ko shopping mall ga hatan kata bai bag go mang bi sinai wa ta ang ko bag khang chok bola ke ang ko bag ro nai ya ang ke bag ka khang ja la ke nai di ko yang ke putla ka bangma tam jani nai thang thok mo se chikon ka tam mo busuk jana pugui thanga ngai pana nai thok sak sak amar khana ke mo bana thok sak hang ke nai di mo ko tam jano o tam sini sagam bai tam jani samo no mo bang sa ja kha ki kira makora da han tam jano hai ke yango bai amo hamja khani phuno ui tong ta ke hamja kono bai ya jang kai se pono ke yango ke kurti set nai tong le kurti set bo ka ham kai takalai tam jano ri ka ham se kare bala aro sokontora nai ma bo asuk nai thok kare ta nai ni mani ko jaga em bazar ba nya nai thok no nya tam jona hai berje kan to khai ma mang ko sigla rong ni kare hing tongo ta ke aro nyong ko kang ka changta bi ko khunjuni nai tong la yo khunjuni orek nai thok ke mong ka bai ham ja ka bo ko yang hong ka chori rok ang hai puno nai malia tam ba hinga ga desa bojaga nawa nanai henuan choi tongo ta phai inga hai bono chori rok to kanya ang khunjuni rok ba kanje ya mo da mo panje mo tongo ta no kanje mo ha ba lai bai kana nai o sagana wa phai kishne wa sa ke ta ko next so paisa next pisari na kana han nada khamjak gana phano mo ako mek soda ge yang honggang body contrast sadok sogomo ekdom naithok jaga hai pono paimalian yago rang karyasuk mo ekdom damni sani kisa dam bolanga kani yago rang kaya ta hangka tabuko sopega jeng rasbari wo
Ajagani riro kisa na bikan kono yang saja himunya phaga jeng tamni gane ade bange himunya phaga or kisa habi thangsine hene ja nogo thangi bo tangkani kisi ta phusung kisa photo sajagan ha na jongli gan video na pasa hi naina thangmani se tam khasa jaman tamni sanai hi kaham no jata bimar do hab kai puna pro video khaliya game bazar kisa khaika tarpore max kisa hab ka sukon talar go dias kaham yata ge photo puja kana na jongdian video na share karai. Hello guys, Tiprajwk ham jotolo na dabuk ang nogo se sopai jong paikya ang phungo na angkhor kando yango para phanya bagai jang anga pro video ro khaimaliya kisa doi phaijak blangke mohga ama muya phaitu haimani boria ga thangta tei muya phaitu hayo teng sajo ko tisarang sak sajo genanya ji ko mo muya boteng yang chai sinai jeng kabang ma ga phaitu haikya mohga wathai mamang ke dabuk khachang ma khai chalai gana yang hanggan bai koiful khogoi tongo tan bai kang ekdom ma khichana musung soganai jeti songni ra thangai koiful khaganya harong ga yang hanggan bai mosok te sai tong ta mosok te bai chalai sinai na ja yang lebo tongo lebo te kisere janai anek na thogo lebur khangata yang ge one time piang tamni bagai ge mo khana china bishokorma puja kanya na yo aman bagai ge mai bochar na yo tang kaman bagai one time piang ruk pajak ge yang hangga alo pajak ge yang ok mo sotongo 이거 타이플로 강사 나무 승문이 아마 카기 좀 하게 한번 각도 하이 하? 드샤랑 성린다 드샤랑 성 사나 무스동만 안 보라 하이는 여기 거 먹으리 거의풀 사나 하나이 정만 땅가 뭐 또 작은 세메다 세면은 그나 자신의 점뭐 한게 어머라야 다부키 거 허니 바gai muya botai sungna nai dong ai teng ka thasa sine pura muya botai wathai muya sora bai sane ko sora bai sora to thok jai ase dal ko to sora ko to alada ta hada ma khedone saitigo yang go hongka ma thapo hor box dong thawai bai si songnai thapane munya belan ko thok heda box ba bai 다복해 먹세를 갖다 타반에 뭐냐 더고다 삽삽 덕자고 타반 뭐 거면 가서 봐 sakhan ni kama biar man kanang kono Iko mo hangka Sprite babu tang pai to hayo babu badu thang hayo tang ka Sprite to hayo tabung nangra nang horbo ki sekan thoi thangu nani ge na khulongai bayang kha oich